Esas em mayî daxilîn Semrixê ne. Bavê me kalê me li vê dirayê li vê dira bû. Tişkî ji teref Xwedê de bû yanî. Bawer bike yanî li li gund mekteb xwend. Mekteb xwend û îca ji berê orta bû. Sê sal dixwend dibûn orta dihatin îca a vê dira. Îca hat vê dira li vê dira orta xwend. Hat vê dira orta xwend îca cîranê me ba kir ku xalê Mihemed min got hê qey eydî bû. Got mizgîna min te bi got lawê te şiîrî xwend got qaymqaym kendine got jê li çepika xist. Erê îca însana pir jê hez dikir tu zanî. Yanî ji teref xwe da dabû new tê ji yanî kitêbê xwendibûn û Quran û çikiyek dixwend kesî nizanibû ji terefê Xwedê Teala Xwedê Teala dabûyê. Îca wî ê da ders dida me îca ew pêşiya wî diçû digot kuro digot ma wiya te tew berê ve xitim kirî Quran xitim kirî. Çûn mektebê jî di doxiyê de di nav 10,000 telebe de îkî bû. Erê ji Diyarbekir Diyarbekir rabûn çûn li Samsun Ladîk. Samsun Ladîk qedand. Berê Diyarbekir yatilî bêgel û qol qezenç kiribûn tu zane. Ji bo wî û Hisên Velîoğlu çend sala ema hindikî. Pê şeş sala yanî wer dewam kirin. Bawer bikin nêviyê temamê milet li wan xwe qulipiya. Her du jî şehîd bûn, Xwedê Teala ji wan hez kir, her du jî birin cem xwe. Xwedê Teala derenca wan bilind kir, Xwedê Teala terka meqamê xwe kirin, terka zarokê xwe kirin, terka çike xwe giştî kirin bi rêya Xwedê Teala girtin. Bi Quran û sunetê girtin û Heyanî çûn Xwedê Teala ji wan hez kir çûn cem Xwedê Teala. Ehlaqê wî pir ehlaqekî xweş bû. Yanî ehlaqê wî cîrana, hevala, gisa yanî te pir jê hez dikir. Kesikî gi jê hez nekira tune bû yanî. Yanî cêk lê rew dinêşt tu zane li dora wî dibûn 10, 15, 20 hebî yanî çî dikir. Û hey behsa Xwedê, Resûlê Xwedê û kilamê Xwedê û Hecê ê ge bê îş tune bû jî ke ew dixistin îşa ew pir însan zewicandin pir însan kişandin cem xwe pir çî kirin yanî pir hezkirina Xwedê jê ew bû. Min wî pir baş bû ma zaten wî wî şîret li me dikirin ha yanî tevî ji ez bavê wî wî digot bavo ew ê wanî ew ê wanî ew wanî ew wanî erê. Kafirê dîn betal bû, borê qirê li ba bû, borê qirê li ba bû, Nebî Muhammed elam bû, Nebî Muhammed elam bû. Ellame salli ala Muhammed eshabî civandin, got heyçêk bor bînê, sahibê surê li ser deynê, wê du cara mesînê, sê cara li qesrkê cennetê ji mir bistînê. Eshabeyê pir bûn, Vedikir hes û kitaba, kesî neda tu cava, Xên Umer binî Xetabê, Umerê ji wê ditêyê, Umerê ji wê ditêyê, Şêwrik eshaba pêyê, Şêwrik eshaba pêyê, Silawa li bavê Fatmêyê, Silawa li bavê Fatmêyê, Umer got welle ez ê bor bînim, û bille ez ê bor bînim, Sehbê surê li ser deynim, wê du cara meşînim, Wê sê cara bileqînim, ez qirşkî cennetê Nebî Muhammed nasînim. Sellû elâ Muhammed, sellû elâ Muhammed, elâ alê Muhammed, ber canê Muhammed selawat. Dixwazim gêncîkê di vê rêya Xwedê û Resûlê Xwedê Teala verin û li pey Qur'ana Şan Ezîm bin û wan ew jikê xwe fîda bikin. Ez gênca ez vêya ji gênca dixwazim. Ez dixwazim ew jî kî her çar rê dinyayê digo ne tiştkî ne tiştkî her çar rê dinyayê nabe tiştkî. Cê eve de yê miqamê bilind e nê miqamê bilind e nê. Ji me gênca re gerek waya be. Xwedê Teala ev aciya dayî me Xwedê Teala ji me re bi xêr binivîsîne. Hey em di aciyê de ne ê wan ew ew me dibînin em wan nabînin. Belbî anha adê de hûn dîbin zanibe ku hûn hatin vê de belbî alê kêleka me jî bê. Belbî cem me jî bin ew jî. Ez dixwazim Xwedê Teala min bi rûkî rûspîtî be bi cem xwe û Xwedê Teala min şehîd bike min be bi cem xwe ez derenca bilind li dinyê û axirê tev de dixwazim. Ez daîma jê dixwazim hemd ji Xwedê re. Xwedê Teala di vî yaşa de di vê korbûn û seqetiya de ez birim. Beyta Xwedê Teala bir mala xwe. Hêla hêla dawiyê ya bir. Bir hêla dawiyê. Birê xwe bêjin. Ah, Alur değil mi? Limej ne atıyor? Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله وعلى روحه الفاتحة. Ortaya biraz biraz çıkıyor dedim. Sıra bağlı. İyi değil. Afiyet bir de bu. Yok yeni koyacağız. Tazesi eski eski camide olacak. Eski camide olacak. Süske süske böyle. شريفة. اذكر العهد الذي خرجت عليه من الدنيا وهو شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وأن الجنة حق وأن النار حق وأن البعث حق وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور وأنك رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا وبالقرآن إماما وبالكعبة قبلة وبالمؤمنين إخوانا وبالمؤمنات أخواتا. ربي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. يا حج محمد كري شريفة، اذكر العهد الذي خرجت عليه من الدنيا وهو شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله وأن الجنة حق وأن النار حق وأن البعث حق وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور وأنك رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا وبالقرآن إماما وبالكعبة قبلة وبالمؤمنين إخوانا وبالمؤمنات أخواتا. ربي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إلى شرف النبي وآله وأصحابه وساداتنا الكرام وأمواتنا وأموات الحاضرين، وخصوصا إلى روح المرحوم المعلوم. الفاتحة مع الصلوات. على سيدنا. تعزية والمحل. شبابنا الشيخ فاتحة إلى روح النبي آله وأصحابه وأمته رسول الله فيه. الفاتحة. بسم الله.